Ingdeng 73 angdeng Van Mahotsav Kheroni Range Forest along ta ni throksi apharman thengpi aklim kedun. West Karbi Anglong Kheroni Range Forest Department ahin pen pangsang ponsi lakha isi pen throksi angbong More Tree More Life, Plant a Tree Make Dirt Pollution Free, Plant a Tree Make Dirt Pollution Free pu athepi en ponsi pini Kheroni Forest arlo thengpi kanghaijai ajo puthot thengpi aklim kepon asai klem pon. Bangso Van Mahotsav pen puthot thengpi aklim kepon pangcheng pon thulo. Pini bangso thengpi aklim kepon along abarim Kopili VDC Chairman ta chetongdun pen bangso Van Mahotsav along alir arjam pidun rinti. Bangso Van Mahotsav aputhak Ranger Monsing Tisso ahin pen pherangke atum angno pajirmi pon. Kheroni pen Sanjoy Killing, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Kheroni Range Office pen ka-arrange pon. So, tarik isi pen tarik throksi an Van Mahotsav bangso asai kedeng pon, jasemet abang itum Range Officer atum churu parlo. Lasi laso program along pini bangso ahavar along 1 hectare sose alongle khali along thengpi arong iponlo. Lasi ajat ajat thengpi arong pusitame dak dopon, Haroi pen Pulok ason son thengpi arong iponlo. Lasi ning thelo je lason itum arrange pen ansose lason thengpi ke asai klem ponji pusi ning thelo. Lapen jasemet mo hen itum Kopili chairman kipu ason si thengpi jongsi pareng thekthe mate ave pulote itum pirthe sitame kesung atum sek sek non klangbomlo. Lasi kadokave arat aphan mate la all over India, so public atum aphan pusitame chiningri lang, thengpi arong abang itum rahul itum pahai ni kan chiningri lapen reserve amokha abang itum thengpi kethum mate kerok balai abang ington abang pusi chiningri. Arong alam abang lalo, tamne department li, tamne isi plantation drive ko program 1 tarik pen ko-an pa? 1 tarik pen 7 tarik an. Lake continue si klem ponpo pulo, lasi nelitum ahin pen abang ta. Laso Gono Mahotsav along nelitum ahin pen ta dak nangdunlo, nang participant dunlo. Lapen ako isi abangke rat aphan kadokave pini nangtum ahin pen rat aphan chiningri abangke la thengpi thengphrang amokha abang kapapahai un-e pen kapaperengji aphan abang kadokave ta bor-i nangpo. Ilitum kadokave thengpi thengphrang ave pulote monit si do-un-elo. Halaso alam apot abang ilitum kadokave ta chini. Lasi neli akaprek abang keningje pading un-elo, mate department li pen kakeklem pon akam apot abang neli ahin pen neli ning aklong pen churu parlo itum ha. Lasi neli ahin pen abang lang chonalo. মানে 73rd Van Mahotsav gutei All Assam ta kapalon. Laso along panongdunsi nelitum dak Kheroni Range pen ta thengpi ke asai akam kedeng iklo. Lasi nangtum chini la Amreng reserve kisuman kisuman along la khali khali kedo adim along abangke nelitum lasi dak thengpi kepon asai akam dengpon thulo. Pute dak arat pen chingrumsi. Lake actually ke chu anisi 1 tarik pen la 7 tarik mo hopta isi plantation drive ke, lasi nelitum ke la up to 7 mane 7 tarik an abangke continue klem ponbompo labangke. Nelitum la PKA, bangso thengpi, kopi thengpi si. Dak non amat ke nelitum ke-e abangke la thesere, mane kechume thengpi abangsi nelitum bisi ke-e, mane la tharve, jangphong, lapen la jamu pu la lahai si ke-e nelitum non amat. Rong ko-an bak do-i? Non angko ke-e tang ke rong 2000 lo, lasi angko pena pena dik thulang, lasi prai 5000 sose nangji.